Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj jest w miejscowości Alzenau, Marktplatz. To jest kościół świętego Justyniusa. To jest Stadtverwaltung, Rathaus. I chciałbym dzisiaj pokazać piękną miejscowość na Bawarii. I pierwsze to chcę pokazać właśnie ten kościół. Jest rewelacyjny. Pora fajnych rzeczy. Srogi z kamienia, tutaj takiego. To jest piaskowiec. Ten Rathaus też mi się podobał, pasuje. I tak, co my tu mamy? Pierwszy zabytek. Ja. Drugie wchodzimy do kościoła, nikogo nie ma. Ale pora osób tu było. Tablice poświęcone poległym w II wojnie światowej. Tyle Hoppa. Na górze Albert Müller. Ponad 200 mieszkańców. Piękny barokowy kościół. Taki baldachim. Delikatny. Jeszcze jest kancelaria. Boczny ołtarz. Główny ołtarz. No i organy. Bardzo fajnie. Ministra. Trzy dziewczyny. Właściwie 5. Wszyscy co zmarli w tym roku.
Śląsku. A to się nazywa Bajtkersprech. No i mamy fajne Kreuzweg. Chyba Szymon. Sycylia. To jeszcze. Jezus Narodejczyk. Król żydowski. Tu mamy Eingang. Ale co bardzo ciekawe, to jest właśnie tutaj to segregator ze wszystkimi nazwiskami poległych żołnierzy w I i II wojnie światowej oraz ofiar cywilnych. No, to życzę miłej niedzieli i pozdrawiam z Bawarii. Tschüss.